ARSA buli hoiyóre eilla gorí laga di, e fuain ónore dórai féla. Eilla gorí totte 20-50 zon loti fuain eilla de asé dóri félaiye. Dóriyóre ehón de asé gara. Mog bagi siri gorílam ottór ARSAr fuain de zaiyóre kaba de goi. ARSAr fuain zaiyóre sina laga de goi maribólla, tará, taráre mukabela goré goi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 29 tarík, 7 mac, 2024. Aijja yó agilam boi onorár muúntun kessú Arkanor hóbor loiyóre. Kessú hóbor hoiyúm de Butidong toónor, ar kessú hoiyúm de Mongdu toónor mazé ehón larái soledde iínor babote kessú hóbor onorár muúntun tuli aníyum. Yíantu bicí din gura ek sátta loti Mongdur mazé larái gorédde Mog loi militeri loi héçe añárar báiyain mujahid ókkole larái gorédde héndilla añára hóbor ókkol onorár muúntun tuli aní nofarí de net nofanor zoriya. Yala giyói de hailla biínna loti cúndor gorí age zendilla network kúli dil accíl, héndilla ehón network sole, zendilla WhatsApp, Imo, baade direct sim ottú kol gorí hotá hoi farer, Arkanot de Bangladecor mazé sorasori hotá hoi farer. Tóile héndilla onorár muúntun aijja añí kessú hóbor loi aní de. E Mongdur mazé añárar freedom fighter ókkole, mujahid ókkole hondilla gorí Mogore maijjíl, ehóno marer. Iín onoráre uggúa báiyor kilip hísabe fúnaiyum. Baade Butidongor mazé añára Ruáingga zati iínore hone hone zulúm gorér, keéngorí hon sisteme zulúm gorér, iíno onorár muúntu aijja tulí dóriyoum añí. Ar Butidongor mazé ehón Mog bagiye hókumot gorédde hañsá zulúm gorédde añára Ruáingga báiyaindóre de. Yíano onorá báiyor kilip fúnaile sáf gorí buzí faribá. Tóile añí hotá lamba nogorí age, Mongdur mazé yíantu dui din fán, sair fañs din fán, hondilla gorí larái gorédde añárar mujahid ókkole, ar militariye, Ruáingga militari asé de híin óite, ar Bormar militari asé de ítara, hítara ki gorér, hítara ki goijjé? Báiyor kilip fán fúni sailé sáf gorí buzí faribá, Mog mora hondilla. Hás gorí ekkada tarár torfóttu bídiyo lamaiyé, añí onoráre bídiyo nodaháiyum, bídiyo yían nodaháibar mana gorí eri dahái de, añárar hañsé diyé de. Tóile bídiyo yían de asé Mog ókkolore bañdí maredde, héndilla bídiyo Mog ókkol erest goijjé de eri añárar ARSAr báiyainde. Toi yían nodaháiyum, cómo failé añí foroborti zaiyóre daháiyum. Age onorá hítarar hálot tán ekkána gorí zani só, ehón tará larái gorédde hondilla, hondilla gorí marer, hone marer. Yían onorá báiyor kilip fán fúnile sáf gorí buzí faribá, añí onoráre báiyor kilip fán fúnai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí de asé Arkanor mazé hotá hoiyí, WhatsApp ottú no hoiyí, direct call mari hoiyí, Imo ottú no hoiyí. Añí ek bái lói, uggúa mujahidin bái lói, uggúa public bái lói, ze hono uggúa bái lói dóro naiya. Public bái lói dóro, uggúa maa boin lói dóro. Tará lói hotá hoiyí de ere de asé, tará hoódde, añárattún bicí kúci lager, Allaye de asé añáráre endilla kúci hoóde íba zibonor mazé fura nogoríbo, añárattún dilor mazé yían accíl. Ziín niki mujahidor fuain, ARSAr fuain ziín asé, tará asé añára fisá de ulta ere añára bicí dherai, añára zanor hótara híngila buzá accíl, añára Mondu ola manúic inottún. Ehón de asé, ziín niki Mog militari ókkol, ziín niki Borma militari, Rohingya militari ziín asé, ítara asé yá hoggúa mari aré, ziín niki yá hoggúa de mari, tará gaáre cong gorí bile, ziín niki mujahidor fuain, ARSAr fuain asé, tará sinara tará laga de. Ítara asé hoggúa de mari fuçur façur gorí zagói, ziín niki Mog bagi siri gorí lamottór ARSAr fuain de zaiyóre kaba de goi. ARSAr fuain zaiyóre sina laga de goi maribólla, tará, taráre mukabela goré goi. Héngila ekkán hóbor fúnni eggúa maincóttun. Ar eggúa maincé hoiyé de keén hoilé, añáráttu eddúr acá no accíl, ziín niki ARSAr fuain Arkanor Mondu hárir mazé aiyóre Mogore dafai faribó de, eddúr añáráttu eddúr lasa no accíl, añáráttu eddúr surot no dekí, añára zanor hótara aibó, añára de asé héngila buijjí. Ehón de asé, ziín niki ARSAr fuain, Islam mazor fuain, Monnar gurufór fuain, tará zudi ki añárar lere haggana sáti dito, tará zudi ki ARSAr fuaindóre Yá ekkán modot dito, añára to Mog bagi hoó de ibáre kédati uán militari no laito. Héngila ekkán abas. Ar eggúa maincé hoiyé de, zennúa niki direct kol mari hoiyé, íba hoó de bái, añí bicí hostor mazé, bicí duadir mazé así. Kintu duadir mazé hoó de asé fuçer dore gorí, SKR fuçer thus thas gorír. Añí de asé ziín niki abas clip ziín asé, record no gorí de kiyólla hoilé, góror bútore manúic híbare ar eggúa maincé sinilé ítarar maa bóin endorore ete ki aibó? Lustan aibó, añí tarár record ki no gorí, tarár hotá ín record no gorí, añí record gorí diba no gorí. Kiyólla añí zubane dibar loi diyum, dine fale no diyum. Buijjó né ze? Te zennúa niki direct kol maijjé íba hoó de, añára de asé bicí duarit así, bicí zamilar mazé así, añí tuáñr lagi foroborti hotá hoiyúm. Héngila ekkán hotá, ére de asé añí hotá, e hátkán ekkán diyan buzí faillé, ar tinnán sairgán buzí no fari, kiyólla. Kintu net thík asé, network e bicí cúndor jahaz goré. Zennúa niki gulir abas asé, gulir abas olla añí honó hotá buzí no fari, e hátkán buzí faijjí, dura ma lain haçi diyére, añár gán añí giyé goi. Te mor bái, añí buzí faijjí buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Oinno hotá bái, añí ókkol tosara no goijjó, ziín niki nizor koumor hotá asé, direct kol mari faro, WhatsApp ot mari faro, imo ot mari faro, mariyére nizor bái endor, maa bóin endor hóbor edgiri tulai buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Ji, ji, mor bái, walaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuhu. Alhamdulillah, añár bái bicí cúndor gorí ere onorár hañsé hóbor ani diyé, añárár Mongdur hálot hondilla de yián. Hás gorí yar age lóti añára endilla hoói rakkílam, hoói aiccí. Zetúnot mosiyot óibo, añárár freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army híinor buk age hana ói baade añárár koumor hañsé guli foóñsi faribó de. Endilla hoilam. Dahá zadde Arkanor bútottu héndilla information aiyér, añárár bái ende héndilla tarár kabab boinné. Toi onorá añára decór baáre ar bútore zedún añára Rohingya zati así, añára beggúne tarálla dua goríyum, Allah taráre kamiyab gorók. Zendilla niki ya añárár akka tará boinné, héndilla sármottú ya aró bec bonibólla. Añárár Arkanor bútoror kúcir hóbor en goillé aijja ekkána gorí faa giyé bicí din baade, héndilla kúcir hóboror fúañti fúañti dhoóñr yattú aró ocántir hóbor zana zadde, zennén, Butidong townor hálotor babote hóbor. Yián de asé kúb ocánti lage de hotá, añáttu nizottú ocánti gorí fua forer, kiyólla eén thaimor mazé dó añár Rohingya zatiye Rohingyare endilla gorí zulum no goríbar hotá, héçe gorédde yíanolla bóli kúb ocánti lager. Eén óile hon sistem loi zulum gorédde yíano onoráre añí bái, uggúa báiyor kilip fúnaiyum. Bái báiye e groundor bútottun, Butidongor bútottun hóbor ainné de, ar hontará hontará gorér, hondilla gorí zulum gorédde añárár maa bóin endore, dóri dóri ARSA bóli hoóri lizagói. Iín añí no hoité age báibar kilip gán fúni felo, e Butidongor hálotor babote hondilla. Onorá hás gorí onorá kessú honó gorí faribá de no, duar aros gorá zadde onorá dua goríba, añárár báiyain híinoré, añárár maa bóinain femili ókkol Butidongor mazé de híin bicí dukkót, hétarar hálot fúni baade onorá ekká dua goríba bóli acá gorír. Onorá fúniso. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ónor Arkanor mazé, ebbar ónor hon telefon goillé, ekkán hóbor goillé bicí Arkanor mazé. Ziín Butidongor hárir mazé Rohingya asé, iín bicí hostor mazé, bicí zulumor mazé, tarár hálotore buzíle, iín buzáibolla zaga nái fán ói giyói, ehón tarár ki hálot endilla hálot. Hona ziya Mog bagi, hé duzon Mog bagi zeddún no zalar, Rohingya hodún lidar banai diye diya. Mog bagi fara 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 hodún lidar banai diye, hítara hé zulum gorer, Butidong asé manúic. Ehón aziyar hóbor. Farattún neeliyére oinno farat zaiyére táikke goi. Butidongottún eriya. Oinno farat zai táikke goi de hínti tarare hoikká tikká loitto soitto honó mikká no der, sek beci Mog bagi sek. Tóile hínti kessú duwa tinna fuain farar mazé, góror mazé saibálla aiccé de, gór saibálla aiccé de. Biyata fuain. Nizor gór, nizor fara, eçe manúic hodún táki, hodún aigiyé, hodún eçe farar mazé táki goi. Farat táki goi de ítara no lore. Tóile ehón ítara farat táki goi de ítara ki goijjé? Uitará góror mazé, iín ná hoilé gór ekkanor mazé 1000 lak tiyar, 2000 lak tiyar, híndilla endilla sas giya de asé, dán soil, e de asé, sas mana híndilla endilla asé, bekkúnor góror mazé. Ítará le Mog bagi le hín beggín de asé, háçe félai, saf gorí gorí, háli gorí félai beggín. Háli gorí félaiye de félaiye, uitará ki goijjé? Tará farattú zun neeli giyé goi, ó unor fuain zodi góror mazé zodi saitó zadde óile, mane górot ki asé ki nái, kessú asé de asé né, farar mazé fettu hoi saibálla giyé de óile, ó tará de asé zin farar mazé asé, ítara de asé, in de asé, ARSA-r fuain hoi, e de asé, in ARSA bili hoi eilla gorí lagai di, e fuain unore dórai féla. Eilla gorí totte 20-50 zon loti fuain eilla de asé dóri félaiye. Dóri ere ehón de asé garattor mazé laikké, ere honó uggwá insan zaiyére mazé saibálla bóle, tarare mairdór goré, eilla de asé mairdór goré, ken hóbor far, ódde hattú hattú hóbor, ódde Rohingya tabbe kolto far diri. Toi ehón buzó halot dhar sere nilla. Ere ek farattú ek fara loijjó hoile, ódde Rohingya tabbe zin asé, ine lagai di féla. Rohingya zin ere fara fara zin asé, ór sombana diye, e de asé, ítara de asé, lagai di féla. Ítara dóri féla. Ere gom hóraf kessú no sa. Toi híndilla zulum solor dehó na. Ehón maincór halot beci nazuk, tará buzáibolla zaga nái mane giyé goi. Toi haré buzáibo, nizor koume gorór beci. E suk dahá, ódde Rohingya koume gorór diya. Nam di, seran di, sorasorí asé, ítara farar mazé lottor mazé. Ehón dhaki aní ehón dóra di féla. Toi endilla zulum zodi añára koumore koume gorí dóile bazi óile añára azadi faiyum né? Hodún lorai gorí mori zargói. Bóle zin garattor mazé manúic dóri ere laikké, ere hóbor failam de. Monna farar ziba Mastor Abu Kalam hó. Mastor Abu Kalam ezzon bade ar honó uggwá Rohingya hoóde ene ere garattor dhakor uggwá zai no fare. Mastor Abu Kalam hoóde iba ezzon zai fare. Mog bagir torfóttu boro banai diyé buli fare. Ete zaiyére, de asé ki hó, tiya eto lak diya foribo, eto koti diya foribo, eto kiya diya foribo, hó, kessú kessú surai fara bóle tiya, hétu faibo hozone. Zedún mage hétu faibo hozone tiya. Ekkán femilittú mace 10 lak tiya, 20 lak tiya dóri hána hóro lage. Te bóle fua goi zodi dóri felaile fua goi surai fela, eto 100 lak tiya faibo hoçé. Tará fua zua lungi loi góttu neeli giyói, beggún góror mazé beggún dahati gorí felaiyé. Endilla zodi zulum óile duniyair mazé, inda asé buzáibolla nái mane giyói maincóre. Beci zulum gorér bazi óil, beci zulum, beci zulum, ine óttor bara zulum gorér de buzá mazé ehón. Ódde koume koumore gorér de. Zin haddon haddon farar mazé de asé neta bana diyé, ei ítara gorér diya. Tará Mog bagi loi goi ehón, kite buzá hári mazé ehón de asé military nái, ARSA nái, military fuain guli diye na, onek kene eri diya to. Mog loi Rohingya zin asé, ille miliyére ehón de asé tará, hodún tabbe boni giyói goi. E tabbe boni giyé de unore de asé, ar musolman manúic zin asé, góttu neeli giyé, bazar lungi loi asé, ítara loijjé to hono zagat. Loille bazai de, loille bazai de. Ó bazi óile bala duniyair mazé babi so sai. In direct hátti hátti hóbor hona. Abraham fungo jon de net, aijke bóle net honti ki lailer net, e hotá hoiyé de, de asé clear gorí ehón beggún buzí faillam diya. Ehón Arkanor halot illa soler diya. Buzí ehón halot. Te bóle tuáñra zar zar buzí bazi bisar in goró asé, añárar koumor halot honi loibo de, koume koumore zodi illa goró de óile, toi duniyair mazé añára azadi hoçé faiyum, cánti hoçé faiyum de, ódde Mogor gulamit táibo de zibon bór. Ódde Mogor gulamit táibo de manúic. Ítara hal mozin de Mogor gulamit táibo de dahá za. Ódde baf dada zinda nosol táiye goi, baf dada zinda nosol ziba tarbiya goitto, Mogor gulamor mazé táiye de, toi me lo kola hoito, iba mazé táiye gori de zindigi bór. Há? Ji, ji, mor bái, onora fúni faijjó, bái, bar kilip ó, e Busidongor mazé hon halot óiye de, hundilla zulum gorédde, yala Mogottu ar zulum gorá no forer, añára Rohingyare. Rohingyare zetará dhoóñr manúic banai diyé, matá ola hoi siner ar Moge tarare banai diyé, hétara gorédde yala hókumot. Mogottu golla añárar uore hókumot gora fore. Añára zibon bór añára gura haleloti, eddúr aiyóre dekílam de, añárare 100 percent or mazé 10 percent Bormar hókumote zulum goille, ar 80 percent Ruáingaye zulum goijje, ar 10 percent Moge zulum goijje héndilla. Añára Ruáingare Ruáingaye zulum gori gori aij foijjonto aiccé, toó añára Ruáinga zati ibáttu cíkka noór. Zendilla niki uggúa manúic Bangladecór hékule ham goitté giyé, Bangladecór hékultu dabai gorí aiccé, ar Saudi Arobottu aiccé, ar Malaysiattu, ze honó decóttu zodi ki Arkanor bútore giyé en hoilé, aññí óide tuñí zai lagai digói. Añáttu ekká thiañ beci óiye en hoilé, aññí zai tuñí zai lagai digói. Hoçé? Mogore. Héçe 200 lak, 100 lak gunar diya foré. E thiañ íba halla buli diya foilló de, hattú diya foré de, yián añárar bafonor mazé no accíl, no tákito. Añára zatilla buli, añára zati endilla duk faiyéri, aijja 2024 foijjonto ailam, 1942 ottú loti. Ó mor báiyain, mor murubbi ókkol, Onora aijjó kiyólla buzí no faror, aijjó kiyólla onorattú cíkka no óiyo. Yá óile tuáñra thímot aái zogói, zendilla niki Moge hoilé yó tarár loi ói hoiyúm goijjúm héngori taráre buz diyé, tuáñra ze tuáñra dhor manúic bana diyé. Tuáñra Ruáingga zati faijjaré cánti dibolla kucíc goró na. Aijjó kene ocánti goró tuáñra? Butidong township yián de asé Moge kobza gorí félaiyé. Ehón hókumot Mogor soler buli. Onoráre Moge eén hoibó de tuáñra zatire tuáñra mari félogói yián no hoibó. Hókumotor, hókumot hondilla síkken tuáñrare zana dibo de, tuáñra síkkenor bar kúle añára Ruáingga zatire endilla gorí ocánti goródde. Ar añárar koumó hondilla, yala information ókkol di di aiyér de, fólane tabbe gorér, fólane mari féler, fólane zatire endilla zulum gorér. Foroborti fakka zodi ke koumottú bordac no ói, taré mari félaibo, eén goille mari félaibo, eén goille last ot fura koumoré hóraf banai féle social mediar mazé aijjó. Ó mor báiyain, mor murubbi ókkol, ze honó townor mazé aijja Mongdu buli, Butidong buli, Ratidong buli, ze honó townor mazé héndilla onoráre Moge dhoóñr banai douk ar military dhoóñr banai douk, tuáñra faijjaré cánti dibolla kucíc goró. Toh onorá zeto zeto faijjaré ocánti goríbolla kucíc goillé, e koum ín zaibo hoçé, e koum íne hoçé buzáibo hondilla ocántir hotá. Ar hás gorí zedún Arkanor bútore baáre añár Ruáingga zati ókkol asó, ze zedún faro héntu telifón gorí faro, hotá hoi faro, ze honó kucóre onorá ítararé bon goró. Ruáinggare zulum gorá bon gorí félo. Acá gorí de yián añár torfóttu onorár hañsé aros. Abar Mongdur mazé aiyí, Mongdur mazé zennún ehón añárar mujahid ókkole larái gorér, beci hóraf gorí larái gorér, beci marer, beci morer Mog. Añárar héndilla directly bidi bidi edde asé, Mog ókkol dóri dóri maredde, mari féledde. Ín onorár muúntu honó hoó no forer, dahá no forer. Onorá social mediar maiddome bout dilla dekíba. Yián de asé mana hísabe video hín zahir no goríbar, añára zahir no gorír. Beci kúci laiggé. Añára Ruáingga mujahid ókkol héndilla Mogoré dóri zendilla añára Ruáinggare tará zogora dil, zendilla bani bani maijjil, héndilla añárar gín bodola loi aiyér de dahá zar. Hás gorí añára onorá beggúne tarálla dua goríyum dil kúli gorí. Allah taráre, añárar mujahid ókkolore omor gorók engori. Hás gorí mor báiyain, video eddúr ma fúrai félam. Ar video fúra foijjonto fúinno de yíanolla buli dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.